Fellow Ambazonians, fellow people dem for the Southern Cameroon Territory, na me, Capo Daniel, the Deputy Defense Chief for the Ambazonian Defense Forces for the Savannah State, I don come today for wuna for this platform. Na very early time for Hong Kong, almost 6 o'clock. I need for do this program very, very short and very, very fast so that I go run, I go go for work. As we dey try for manage both the life for family, the life for work, and for help our people dem, for give dem a voice, and for help for coordinate and for participate through this organization, the Ambazonian Governing Council, and the defense wings, the Ambazonian Defense Forces, for fight say make the people dem for Ambazonia dem be liberated from this captivity and colonialization wey e dey from La République du Cameroun. Very unfortunately, I don be absent all these days dem because we be so engaged on the ground, planning and coordinating and also helping with our people dem across the territory. And we don just go through a period with our forces dem for Bamenda for oversee and for monitor the operation dem wey take place for Bamenda yesterday. Wuna go dey get the information dem. But wuna know say this one no be a news broadcast. This is not a news station. This one na an advocacy station. Na a station for fight for our independence. So when we dey come for here, no be for about for come report news. Even the news wey we dey report am, there is a news aspect, but all e be geared towards advocacy for an effective liberation war for liberate our country from recolonization from the Republic of Cameroon. For today, I title the program for today, A Stern Warning to Kawala. We dey send a warning to all the politicians dem wey na Ambazonian citizens dem wey dey participate for politics within La République. We don get the message wey Kawala don send am, and the few pan-Cameroonian politicians dem wey dey parade themselves for media for be used by La République du Cameroun for their one Cameroon agenda. The people dem for Southern Cameroon, dem don decide for leave the union wey dem get am with La République du Cameroun. That decision don be made by Fon Ngodie Dinka. E be be reiterated by Justice Ebong Gole for 1999, December 30th, when dem be take over the radio station for Buea for announce our independence. That independence, e be reiterated again and reinstated by Sisiku Ayuk Tabe. There is no negotiation about our statehood or our sovereignty. Kawala should be very, very careful how she runs her mouth. You are dealing with a state. The people of Southern Cameroon are a state. We, the people of the Governing Council and the ADF, we are the representative of the interests of that people. We carry the mandate for the people who rose up to demand for independence and outright separation from La République du Cameroun. They should be very, very careful when they talk about the state of Southern Cameroon. The sovereign right of our state is bigger than any individual right of our people. The sovereign right of Southern Cameroon is not a joke. Do not play with fire. Kawala, do not play with fire. You have to be intellectually honest with yourself when you come out to talk about statehood, when you talk about the monopoly of a state to use power. Southern Cameroon is a state. We are a people. Our people have the right to organize themselves into organization and to institute their own governance over their territory. We might not be recognized right now as a state, but we are a state, legally speaking, intellectually, we are a state and we are a people. All this talk about monopoly of power of the state should sink in the mind of all those pan-Cameroonian politicians, those colonialist apologists, that the Southern Cameroon is a state. The people of that state have the monopoly of deciding on their self-defense. We have the monopoly of advocacy for our self-determination, and we have so determined that we want outright independence, and we have picked up gun because that is our human right, that is our right under international law. No political scavenger should try to manipulate that. No political scavenger should try to manipulate that. We are acting within our rights. We are acting within the international law, and we are going to defend our country and our sovereignty. And anybody who commits treason, anybody who commit insurrection will be arrested. Let Ka Wala be known that, let her know that very, very well in her mind. Let it sink in the mind of Ka Wala and all those who are joking. You should understand that we are a state. We are a people representing that state. We have the authority from our people. We have the mandate from our people. They have demonstrated time and again that they want nothing to do with French Cameroon. They want nothing to do with French Cameroon. I will do the presentation very, very fast. I will take you people to Besali and to Bechati and to Tale, wey you don see some propaganda video dem from La République du Cameroun, their military wey dem be come for dey for come stage some propaganda after dem don kill General Ayeke, wey some Eric Tataw dem be don capture yi, give yi for the hand of La République du Cameroun, their agent dem, make dem begin waka torture our people dem for inside Besali and Bechati. Dem be use yi, Eric Tataw dem use yi for go deceive Sisiku. Sisiku dem from prison, dem start for support Ayeke, begin dey raise their hope and begin dey disrupt our revolution because dem feel say dem don get a soldier dem for ground. Eric Tataw don guarantee dem an army. Dem no know say na a trap for La République. Dem don use dem for torture our people. I go take wuna for inside Besali today and for Tale today. The population for dey, dem don come out, dem don receive our people. I don come for come tell wuna today because our general don comot for dey. General don come for dey, General Efang, e don come for dey. E don come install the youths dem for Tale. That place wey dem be kill Ayeke, the people dem wey dem be torture dem, we don visit their families, we don visit their home, we don heal dem, we don pray with dem. General Efang, e don go pray with dem. General Sumanguru with our general for Lebialem, wey we no wan put yi name for outside. Dem don go for dey, dem don pray with the people dem, dem don hold meeting with the people dem. The people dem don bring their youths dem. We don give dem some small basic training. We don take away some of the leader dem for that community, close to about 20 of dem. I no fit give wuna the specific number, for go train dem, make dem come back for their village, come take control of that block for defend demself actively. We don also gather some of the youths dem, organize dem into scout so that dem fit be able for protect demself against any enemy from out of Besali, Bechati, Tale, and from within. For right at the moment, no be our priority for stay inside Besali. We dey na on our way to Buea. But we don try for set up a defense system within that community wey the pikin dem sef sef, the native dem, the village people dem for Besali, the village people dem for Bechati, the village people dem for inside Tale, dem fit defend demself against any foreign forces and defend their population against La République du Cameroun. So those things dem don already be in place. Around 20 of dem, dem don accept for go recruitment. I go play wuna the video. But wuna know very well wetin wey dey happen for our country. We don see how our women dem for Bamenda. Bamenda again, e don show say dem be na the heartbeat for Ambazonia. Yes, the Savannah State, e don always be the, I think e be four times bigger in terms of population, or close to five times bigger than the Atlantic State, and dem don already show say dem be na already a capital city for the heartbeat of Ambazonia. We be very proud of our mami dem. We no be coordinate with dem at all. I must say this one, but we were involved in terms of consultation and to be informed about what was going down in Bamenda. The woman dem be don contact our general for inform yi say dem go march for inside Bamenda. Dem be don contact my office also. Dem be even propose say make dem do a ghost town for remember our pikin dem wey dem kill dem for Kumba. But the governing council and the ADF, dem be get meeting, dem be decide for advise against a ghost town because we feel say ghost town go be punitive. E go cause a lot of pain for our people dem again. So dem be decide for tell dem say make dem go ahead with their march past. We be very, very proud for the woman dem. And dem don show Ambazonian dem say we stand one. Dem don show the international community say despite this 50-something years of annexation and recolonization by La République du Cameroun, our people dem remain as one. I go play some of those video dem and then I go take wuna back for the real presentation wey I dey plan am for today. I go be very, very fast. This one na just a rush, rush presentation. I go take time again when I don come back for evening or maybe tomorrow for do another presentation, and we be very happy and excited say our TV e dey come for Ground Zero. So wuna go be able for watch us for our national TV. So I want for take wuna make we start from Bamenda. As wuna know very well, our people dem for inside Bamenda, dem don rise up. No, I go take the issue for school. Wuna know say some people dem wey dem dey work for La République du Cameroun, dem don join La République du Cameroun their campaign. Okay, wuna see thing wey pass. Na level that wey dey now with text. Yes, na level that wey dey happen. That mean say all thing wey dey pass now, you no go just know thing wey dey pass. You understand, no? So na images dem this wey we don see am for inside Victoria, we don see am for right go up for Mutengene, how our pikin dem dey run run right up all those side dem for inside Atlantic State, how school dem don close. Those people dem wey dem be wan follow La République du Cameroun for come stand for fool our people dem, say make dem talk say make dem go back for school, resumption for start for school back with La République du Cameroun. Wuna don see clearly how tense and how dangerous this type of action e be and how inconsiderate the action dem be. Area dem wey e be under La République du Cameroun control, e no be possible for we for allow any La République du Cameroun school for go on for those areas, because those school dem na a provocation for the rest of the pikin dem wey dem dey for the military, na a provocation for the pikin dem wey dem dey for IDP and the refugee dem, and na a violation of our national sovereignty. Na a very tense condition. For area dem wey Ambazonia dey control am, we be able for organize community school, primarily because say the community school get the backing of the local population, e get the backing of the Ambazonian Defense Forces and the sister forces dem. So e dey create an enabling environment wey when the pikin dem dey for school, dem no dey panic. Dem get only one person for fear am, the La République du Cameroun their military. Dem get a well good system for early warning in case dem get any invasion or La République du Cameroun wan target this particular location dem. So our population, make dem desist for attend this La République du Cameroun school dem, because e dey expose dem for both Cameroon military, their action dem, as we don see am across our territory, how the Cameroon military e dey torture pikin dem, move pikin dem from inside school, e torture dem. These people dem no like we, dem no dey for we. Dem go continue for violate we and for intimidate we, for implement Mr. Paul Biya yi genocidal policy wey e be meant for destroy our people dem. We don see how dangerous e be for the pikin dem, how dem dey comot for school. You see, na e dey take only one incident. Na pikin dem this for school inside Victoria. This is very dangerous. It takes only one accident for somebody to lose the life. It takes only one. Look at this pikin dem climbing over this fence. E just take make that iron for that fence, e just chook pikin for yi belle, na all that, that pikin go die. Only one accident, that pikin go die. One small mistake, that pikin go die, na all that. That is all it takes. So all those La République du Cameroun their activists dem, wey dem don go chop soya, for come talk say make our pikin dem go for go work, for go back for La République du Cameroun their school, dem need for stop that nonsense. Ambazonia be here, e dey here for stay. Make wuna know. The con man, La République agent, Chris Anu and Samuel Ikome Sako, dem be come for support La République school resumption. But time wey dem realize am say we, our people dem don wise and dem go fall behind the leadership of Ayaba Cho Lucas and the leadership of Sisiku Ayuk Tabe and all the forces dem for Ground Zero. I mean all wey dem don deny say we no fit go back for La République, we no fit allow their school for come back, because school resumption for La République na a means for drop down weapons, na a means for we for surrender the war. We no fit allow a foreign government make e come begin run institution dem inside our school, then we talk say we dey fight independence. It will never happen. It will never happen. But no matter wetin we dey do am, we don always dey talk am. We don always dey send a clear indication for our people dem say, do not touch a student. Na a voluntary movement for stop the school. The least wey we fit do am na for arrest the teachers. No be for kill the teachers. No, no, no. No, no, no. We should never kill a civilians because dem boycott or dem refuse for obey our orders. No. We must work hard, do the hard job for convince dem, for educate dem, for do the right thing. Our forces dem go dey for dey as vanguard to protect dem and protect their right. Even when that right e conflict with our right of sovereignty, we must be considerate enough for never violate the ultimate right of a human being, which is the right to live. That is our standard, and that is how our soldiers operate on the ground. Dem be di plan for carry out this attack for inside Kumba, for put am on our head, just like dem carry the one for inside Muyuka. Yes, dem use, e fit be say dem use na Ambazonian dem for carry that attack. E fit be say dem use na Ambazonian dem for carry that attack. As we be don play the video for Cameroon general, wey yi sef sef dey talk say dem get contact and dem dey use some Ambazonian fighters dem. We be don tell wuna say Samuel Ikome Sako na a traitor, na an implant, e dey work for La République. Their action do not represent Ambazonia. Eric Tataw is a double agent. His action do not represent Ambazonia. Wuna don see a clear example. Dem don go attack, carry a major attack against our people, wey e reach the stage wey even the Pope e dey talk. Yi the Eric Tataw, e go post am for yi National Telegraph. When e come for yi Facebook page, e dey pretend for wuna for keep that legitimacy. Say no, e dey wan expose the SDO, say na the SDO send out message. We know very well say that message na a fake message wey e make am from yi phone. Or na the Francophone their phone wey dem make am send am for yi. Whichever the case, we already get enough evidence from the witness testimony. Ask wuna sef say why the media dem no dey wan report the witness testimony? Why dem no dey wan go interview the parents dem for those pikin dem, like how me, Capo Daniel, I don interview dem? When a crime happen, any sincere and good faith investigator need for first talk na for the witnesses. Dem wan go, dem come for wuna for come show wuna say we dey use na the basis of a fake screenshot for justify say na La République, wey go make we look ridiculous in front of the international community, wey dem know say that one na just a ridiculous thing. If that was the case, why dem no be publish am for the National Telegraph? So we need for be serious and we need for show the international community say we be honest for this fight and we no dey kill our own people dem. We need for be very sincere with dem. Wuna go ask wuna sef, why La République du Cameroun, why the international media, why Kawala and all those other people dem, dem no be come identify the particular people dem wey dem be kill Comfort for inside Kumba, for inside Muyuka? If the political parties, if the Catholic Church, their intention na for stop the abuses, the excesses, the killing of our own people, why they did not name the person who killed the lady in Muyuka, Comfort? Why they did not name the group and their leader, Sako, who killed Comfort? Why they didn't do that? Because their only hope for La République, the only hope of all the pan-Cameroonian politicians dem, na for group all the Amba boy into one and deny our diversity. Na for force we say all Amba na one. So that the group wey dem don create am, the infiltrator dem wey dem don use am for hijack the main group wey dem want make na e represent the revolution, the IG, e be under their control and e go dey do things dem wey e go spoil the struggle, and then dem go use that one for condemn the whole struggle. Dem want for equivocate the revolution into the IG. For talk say the IG don fail, na for talk say the revolution don fail. For talk say Sisiku e no be effective, na for talk say the revolution e no be effective. That is the whole point of La République. That is the only hope for La République. And we must be wise. They have tried to use the so-called restoration forces to set them up, divide them into groups, smaller groups, so that when they will fail, they will say that all of us have failed. No, the ADF is still the vanguard. Our forces have doubled in size, and we are more capable today than ever before to win the war. I will play for you audios during the time wey General Ayeke be dey die, our communication with Ayeke and General Daiman, how we be dey offer for come help dem during that attack. We be dey offer for come give dem troops. We be get troops dem at the border, three different locations, three different camps dem, we be wan enter for dey for come help dem. Na dem deny. I go play those audios so that make wuna understand the mafia wey even the Daiman e dey play am when e be go out dey send that audio, dey talk for people dem say, "Hey, ADF dey wan come kill yi." No, I go play all those audios dem. All our general dem be well informed about the need for preserve all their communication and the evidence of their communication. I go play am for you now. But before I wan go for that one, because of lack of time, I get like less than 30 minutes for do wetin I dey do am. I want for tell wuna say our mami dem wey dem comot for inside Bamenda, dem don demonstrate say Ambazonia na one. Dem kill our pikin dem for inside Kumba. E no pain na only the mami dem for Kumba. The mami dem for Bamenda dem comot talk say na our pikin dem. Dem sing mourning song. Our people dem stand up all together as one because we are one. No be Bamileke people dem be dey cry. No be Yaoundé woman dem, no be Bulu woman dem, no be Nordiste people dem for La République be dey cry the pikin dem wey dem kill am for Kumba. Na our woman dem and our mami dem across Ambazonia. Na the capital city for Bamenda be rise up for say na our pikin dem that. Wuna dey kill na our people dem. Na our land that. Wuna dey play na our land. For show wuna say we be one. Na a God ordained struggle this, and we go win am. I go do very, very fast because the video dem already plenty. I hope I fit finish am today. If I no fit finish am, we go do am tomorrow. But we go start with the video footages dem from Bamenda for show wuna wetin wey happen for inside Bamenda. Wuna fit imagine say those videos dem, e dey elude me. So I will first, make I play this one first. The mami dem wey dem call we. We need peace. We want peace. Na all that, we need peace. We need peace. We are in our land. We are not commoners. So this our woman for inside Bamenda, e voice, e capture the heart for the woman for Bamenda. Dem go there for go talk for the La République colonial governor. Say the killing of our people. Dem talk say wuna kill our people. Dem no talk na say our people dem dey die. Dem say wuna dey kill our people dem. Na the only way that wey dem for fit express themselves during this type of circumstances. Wuna be see how dem dey march, dem dey go up for Bamenda. When dem dey cry, dem dey go up for Bamenda. Wuna hear their cry, how dem dey cry. Where's our children we are looking for? Where are they? We are looking for. Where our children we are looking for? Where our children? The mother of Bamenda dem cry. For ask the world, for ask La République, say wusai our pikin dem dey wey dem don kill dem for Kumba. Na our pikin dem, no be their pikin dem. Na our pikin dem dey die. Na our pikin dem wey dem dey kill am every day for Bamenda, for Kumba, for Muyuka, for Pinyin, for Molyko, for Munyem, for Tiko, for Mutengene. Na our pikin dem wey dem dey kill am. Na La République dem dey kill am. Make dem stop am. We need for take the boldness. This mami dem, dem be wan comot for 1st of October. Na we hold dem back. Dem tell we say make dem hold go stand. Dem no dey coordinate with us. They are not part of our structure, but dem get the courtesy for talk for we, for inform we for their activity dem, and for tell we say dem stand for independence and nothing but independence. They want freedom. And they are tired of the silence of the world. They are tired of La République du Cameroun carrying out genocide. Come for people their house, remove pikin dem for inside Kumba, shoot dem in front of their mami, pikin dem wey dem comot for Buea, for come holiday for inside Kumba, inside the neighborhood dem for Buea. Move dem for house, shoot dem. Go for sandpit, carry pikin dem wey dem dey carry sand sand, dem execute dem. Come for Bamenda, move mechanic for inside house, kill dem. Our woman dem, dem don talk say the world need for understand say this is not normal. We cannot accept this as normal. Today, we dey hear, we dey see document wey Mr. Paul Biya, person wey e own country vote say make e lead, whether na fake vote or not, because na illegitimate president, say make e lead the pulpit. We don hear now say dem don lead yi say make e come announce say dem get national mourning on the 31st. When dem be slaughter our people dem for Ngarbuh, dem no be mourn. Na today the one wey dem wan come mourn am. This one na a big setup wey dem don try for do am for our people dem. But we need for stand up strong, for fight say the freedom wey our people dem deserve am, na the same freedom wey dem go get am. Our mami dem, dem go for inside La République. Unfortunately, because of lack of time, I no get all the the patience for show the video dem, so I will be very, very fast. The colonial governor, e ask our people dem say make dem sing national anthem. Our women dem say no. That is a rejection of La République. That is a demonstration that they have rejected La République du Cameroun. They don't want the union. They don't want to be a part of a country that do not recognize our sovereign right as a people, that do not recognize our human right or the value of our life. A country that denigrate our people, destroy, kill them, destroy even the corpse of our children. Na La République don push we for this position. Na dem be violate even the constitution wey dem be bring am for put we together with dem. Our women dem, dem don send a clear indication for those politicians like Kawala Frundi and all those pan-Cameroonians dem. All of those people wey dem dey dream for take we go back for La République, dem don send dem a message say dem don reject La République du Cameroun. If La République dem be dey plan this campaign, as we don see how even Brenda Biya e don go begin use that their hashtag, end the Cameroon, the Anglophone crisis. Dem dey attach am with their intelligence forces for use a deadly strategy for go kill our own people dem, for turn am for blame am for we, feel say e go work. Our women dem for Bamenda, dem want freedom. It is a mandate from the people. It is a popular mandate. We have the people behind us. They have delegitimized La République by refusing to vote. And we are sending a stern warning for any pan-Cameroonian who is an Ambazonian citizen, for every political scavenger like Kawala and all those Stanley Enow and all those people who think this war is an inconvenience because they have had some success in their life, including those who are abroad. So they are going to allow the 80% of our people who live in abject poverty, who are the ones bearing the brunt of the colonization. Those who have money, they have posted them in Yaoundé and in Douala. They don't care about our people. They don't care. They are not in touch with the men on the street. If they try to undermine the people's right, their people demand for outright independence and separation. If they try to undermine it, if they commit treason by declaring La République du Cameroun right of monopoly of power in our own land, they will be arrested. Kawala will be arrested for the treasonous statement she has made. The people of Southern Cameroon, we are a state. We, the people, have the sovereign and the monopoly of organizing our government. We have the monopoly of empowering the people who can carry arms. By that right, we have chosen to rise up and organize ourselves into self-defense group, into political organization to represent the aspiration of our people and rebuild our shattered economy, our shattered government from scratch. Nobody can take away that right from our people. No manipulation can take away that right from our people. We don see how La République, dem don send the Form 3 school dropout, the ex-convict, make e come for inside our land for come begin mock we with this stupid statement dem. Wuna don see am for TV, make I play the video so that make we go be fast. I no go play all the video dem wey I want am, but our next show, I will put am up and give wuna the perspective dem. I am quoting all the time. Open your Bible, you see Romans 13, 1 to 5. That power comes from God. And all those who have authority, they come from God. Chief Fon Mokeke is here today, the paramount chief, because God says he will be the paramount chief. That's what God says. President Paul Biya is head of state because God said, "You are the head of state." Objection. Objection. Okay, let us put it that way. Objection. Objection. That woman e talk. I go play the video for the woman. We go analyze am next time. But I want for let wuna, make wuna know say this idea say na God e ordain a president wey dem wan use am for disguise, na an insult to the intellect of our people dem. Dem feel say we be so fool for think say somehow na God put Paul Biya for power. Na God allow Paul Biya make e thief election for Fru-Ndi for remain for power. Make Atanga Nji Paul and La République du Cameroun know say na God e be put Southern Cameroon make e be separate from La République. Even though La République be vote for the United Nations against our independence, na God e be give we the victory. Make Atanga Nji Paul and La République know say na God e be make am make Njongu Foncha dem, dem go for inside Foumban conference, dem no sign no treaty with La République. Na God e be give we that chance. Make dem understand say na God e be give that chance for we. Say make La République dem come make the mistake for go against the restoration law, for withdraw from the so-called imposed federal constitution wey dem give am for we for 1982, when Mr. Paul Biya be secede from the union, the so-called union wey dem be get am, wey no be even be a legitimate union. Make dem know say na God ordained struggle e be this. I go quote dem Bible for Jeremiah chapter 23, verse 1 to 4. E talk say, "Woe to the shepherd who destroy and shattered the sheep of my pasture, declares the Lord." That means this one na Bible too e dey talk for any leader or any president. Say, "Woe unto you." That means say curse be upon a leader wey e dey destroy the people dem for yi land. "Therefore, thus says the Lord, the Almighty God, concerning the leader of a country who is supposed to care for my people." He said, "You have scattered my flocks, you have driven them away, and you have not attended to them." Na a word that for the Bible for Mr. Paul Biya. Say, "You don scatter my pikin dem for inside Ambazonia. You never care for dem. Dem don go for abroad." The verse e continue for talk. E say, "And you have not attended to them." You no be listen for our people when dem be come cry for you. When Harmony Bobga dem be write you letter, you no listen for dem. And the Bible says, "Behold, I will attend to you and your evil deeds." God will attend to wuna for wuna evil deed. As that woman e dey talk, say na God don talk say e go punish wuna from Mr. Paul Biya to the Senate, to the parliamentarian, to the SDO, to Fru Ndi and all of wuna kawala who have ignored the cries and the death of the poor people. God will attend to you. God will attend to you. This is what the Bible says in Jeremiah 23, verse 1 to 4. He said, "I will attend to your evil deeds." The evil deeds that you have done to the Ambazonian people, the killing of the people in Kwakwa, the burning of the villages in Kwakwa, the killing of over 2,000, 20,000 of our people. God says he will visit your evil deed, Mr. Atanga Nji Paul. He will visit you, declares the Lord. "Then I will gather the remnants of my flocks out in the countries." This is God talking of the diaspora. God says he will gather all the remnants who are gathered in the countries where they have been driven away. Yes, we have been driven away from the land of our birth. We are refugees, we are political asylums, we have integrated ourselves, but we have been driven away from our country by the corruption of La République, by the lack of job, transferring our jobs to Yaoundé, taking away our opportunities and handing them to their population, stealing our oil, stealing resources from CDC. We have been driven away to abroad. God says he's going to gather the remnants of the Ambazonians where they have been driven to. "I will bring them back into their land." This is God saying, "I'm going to bring them back into their land. I'm going to bring them back into their fold, and they shall be fruitful. They shall multiply. I will set a shepherd." This is God telling them that he's going to set a leader over Ambazonia. "I'm going to set a shepherd over them, and who will care for them, and shall not fear anymore, nor be dismayed, neither shall they be missing, says the Lord." So this is a word from God coming to you people, that God have ordained for us a new shepherd, Dr. Cho Ayaba, who is going to shepherd the sheep of Ambazonia from the diaspora. He's going to take care of our people and give us the freedom. Thus say the Lord to you, Atanga Nji Paul and Mr. Paul Biya. So to them, at the Atanga Nji Pauls, to the Paul Biya, the Kawalas, who think that somehow they can undermine our legitimacy, who think that somehow we are stupid, God have sent them a message. In front of their eye, this woman have demonstrated what God have said to them. Nobody can fight us. You can stand in the midst of everybody. You can stand before this judge and you speak everything. But I want to make you to know that there is a God in heaven. There is a God in heaven. For all of our people who have been slaughtered, There is a God in heaven. Our boys did not pick up guns to go and carry out genocide. Our boys did not pick up gun to go and fight in La République du Cameroun. They didn't pick up guns because they wanted to pick up guns. They pick up guns because of the atrocity of La République du Cameroun, because of the killing of our own people, because of the murder of Julius, because of the burning of Kwakwa, because of the beheading of Sam Sawyer, because of the killing of our students, mutilation, the kale kales we have been going under for years. This is why our people pick up guns. This is why our people gather themselves on the 22nd of September 2018. This is why on the 1st of October, they embrace the Ambazonian flag as the flag for the Southern Cameroon Territory. Our people are not calling for separation because they don't love Africa, because we have voted to join these people. It is they who refuse to recognize us as a people. Even in the United Nations, they voted against our own union. Independence for joining, they rejected it because they want assimilation, they want annexation, they want colonization of our own people. We are a state. Our state have the sole monopoly of using power. Our people have not formed a government yet, but by the right and internationally recognized right of organization, international right of representation, the people have represented themselves in this organization that is leading them to assert their right, the right of their sovereignty and their monopoly of using power and ammunition on our territory. We have the monopoly of self-determination. We have monopoly of protecting our own self. Ultimately, we have monopoly of organizing ourselves into this political entity to represent our state. Only the people of Southern Cameroon have the right to organize a government. Only our own people have decided to vote against the government of La République by refusing to participate in their election, more than 99%. La République have lost its legitimacy to rule, they have lost its legitimacy to governance, and therefore have lost the monopoly to exercise a governance power and the right to bear arms in our territory. Our people have mobilized themselves, they have organized themselves into institutions, into the governing council, into the IG, and all these other organizations, legitimately so, even according to La République constitution. We therefore have the monopoly of self-determination. That power comes along with our monopoly to self-defense. It comes along with our monopoly to bear arms to fight for our freedom and independence. Like the people of South Africa, even like the people of even Singapore fought against Malaysia for their independence. Like the people of Senegambia. This is our sovereign right under international law. Southern Cameroon is a state. We are a sovereign people and we have sovereign right. And we are exercising that right. And I am sending a message to all the political scavengers, the people who have made their career kawala from representing the people, who are now distorting the history of the people and want to derail their aspiration for independence, that they should be careful and they will be held accountable for treason. Anybody who practice insurrection against the Southern Cameroon will be held responsible. They will be held responsible. I go take wuna now for Besali, for the place wey La République dem don come for go create their own organization dem for represent we. Na their whole strategy that. So that dem go come point this organization dem for point am say dem don fail, that mean say we don fail. No, we are still there, we are still strong. We are more stronger today than yesterday, as I am telling you. To be honest, it's not a joke. They wanted to equivocate the struggle to the IG, to say now the IG have failed, so we have failed. No, we have not. Make I take wuna for Besali. Wuna be see how La République don come for dey come make. Next time I'll play the video with the audios and communication with General Diamond and Ayeke. I'll play those audio. Those Nimpolis who have been coming out and making these stupid statements, they will be shamed. So our people dem don go meet up the people of Besali, make dem express themselves. Na SDF, na ADF this for inside Tale. The place wey La République be kam kill Ayeke. For listen for the population, for hear their cry, and for help dem for set up their own defense. Okay. Yes. So, as wuna don come so, for wuna for make say make we be in peace, make wuna begin dey visit we here all the time. Because when wuna make am so wuna go, if you dey know say place don go, you go still start their So na the local people dem this for inside this village. Na the local chiefs dem that and all their authorities dem inside this village. Dem dey beg the ADF say make dem no come for inside Besali, Bechati, Ntale, and then go back. Say make dem begin dey come for dey every time. Before we wan comot for dey, we don select some pikin dem for these villages for go train dem. Make dem come back and defend their block because we be on our way to Buea. We be Johnny Waka. We dey on our way to Buea. We be on a mission. Na why that wey we no dey just shidon for one place. We dey on a mission. We don set up a defense mechanism for this community. Make the pikin dem sef sef for that land dem defend their village. Make dem protect themselves because they know themselves better. They can better defend themselves. And these are not defense forces. These are not nationalist forces. This is not army we have created there. No, not an army. We have created a self-defense force for them to protect themselves and the interests of our people and participate in the national movement for our liberation. So that is what we have created there. Answer you. Look place wey we dey stay dey for here. Look we place wey we dey stay for here. Find we place for here wey we dey stay for here. Make dem remain for that bush, dem no go comot again for inside bush. So na here, na our general, na General Sumanguru, AKA Grandpa Dave for inside great state of Momo, with our general wey dey for inside Lebialem, na dem that for dey. Dem don promise the people dem say we go stay for dey, we go create bases for inside dey. We don take the pikin dem wey dem dey for dey, 20 of dem, we go go train dem. That pikin dem go come back and create and establish an Ambazonian Defense Forces camp, brigade, whatever name wuna wan call dem, for inside Besali, for inside Ntale, and for inside Bechati. Na only the pikin dem for that area we go train dem, make dem form am for dey sef sef so that dem go better protect dem people, themselves. And dem go work hand in hand with their sister and brother dem across our territory for coordinate our march towards Buea. This is leadership on the ground. The population, dem express themselves very well. Some of the family members dem wey dem be kidnap dem, wey Ayeke dem be kidnap dem, torture dem, we go visit their family homes. Make I play, make wuna hear how the people dem don complain. Yesterday, I be get some communication with some Seseko people dem wey dem come dey tell me say why I need for dey expose this atrocity dem wey dem dey commit am. Dem no dey do am because dem like our people dem. Dem dey do am for political reason. Dem want for cover am because dem be dey use dem, dem be promise dem say Ayeke go be na their army. Dem no be even care about the security for Ayeke. Dem no be care about if yi group don be infiltrated or not. Dem no be care if na a double agent be come give dem Ayeke. Dem no wan even care about the atrocity dem wey the people dem dey go through for ground zero. Dem no care about am. All wetin wey dem care am na say dem wan be power, dem wan be na government, dem wan be president, dem wan be this one. That nonsense need for stop. If we need for win, we no fit be disconnected with the local population. We must always know say we only be na a vanguard for the local population. Look, I ask you, if you no talk "je suis", e dey send you only for down here. That wey I be hear about this struggle, I be be the most happiest person, only say make we get our own freedom. But at the end too, me I be come again, I come see how the freedom e don turn again against we. I say, ha, better na La République. Because your own brother, e no go dey see say you don get your own road wey you fit make small market, na for that road wey dey pin trap. Say make you only for me squander all the money. And then e come make am again, e dey like say some of we the civilian, the fear wey we don fear, so the peace again no dey among we. The only time we fit get peace na say when you get small trouble, you pick your brother, go give am for dem. So wuna don hear, na the population this dey dey talk about how that group be don turn that village wey dem be even need na for turn against dem go for La République. Dem dey block dem for their market, dem dey do things dem unreasonably. Na the reason that wey dem call we make we come for dey. Na the reason that, and we be don tell General Diamond say if one person again die for inside Besali, we no go leave am. We no fit leave our people dem make dem dey die every day. among we the civilian dem anymore. So far you just hear say Amba dey, when e bring gun, interest go climb on top money. Money 10,000 go born 25,000. E be fair, my brother? I dey talk so for talk for the behalf of wetin wey I don pass through. I no dey hide am, I get my husband. And the husband, that time for La République, dem be come catch yi brother, take am go. Dem catch dem two, na Bamenda boy, dem go kill one, dem leave yi, na him that. That time dem be owe debt for clear. All man dey struggle. So dem wan clear, military dem come, all man run. Dem catch yi go, one man remain wey na my master. E owe our own brother too, wey na our own brother money for clear, wey dem be don take am chop. I come surprise, I no be be that time, that money burn. E burn like how wey burn fish dey burn. Hatred be, dem carry am go, wa Amba dey write book, write am, write am. E come be say this thing, the matter, my master don plan my marriage, e chop small njangi. Say wan make my marriage, ah, dem say today, if we hook up on top that matter now, that money must come head. Dem hook up on top that matter from 10,000 to 25,000, from 25,000 to 50,000. If you don keep 200,000, 50,000 shake, you fit make marriage? So the thing be hold me over. Wuna dey for here so, eh? So na the thing dem this wey don happen for our people dem. We need for listen for dem. We need for no cover up the problems dem wey groups dem wey infiltrators and double agents dem don create am with the sole purpose for cause dem make dem go against our people by misleading them with wrong instructions, with wrong ideology, say dem be na a government. For begin dey give dem, how wuna expect person wey never go school, wey never be trained about land problem, for even know how for manage land problem, marital problem? All this scam need for stop. If any man e love Ambazonia, make e no ever open that word again say government. Na a bad ideology, na a poisonous ideology. Dem don warn wuna, dem don warn Sisiku. Make dem stop that thing say president, government, all that nonsense wey dem don open a big door for La République for enter inside we. A big door. Look wetin wey people dem for inside Tale dey talk am. You feel say na people dem this wey dem no fit accept this type of liberators? As I dey talk for wuna, because of lack of time, I get less than 10 minutes for close the show. I'll close the show because of lack of time. I need for go for work. Inside Bamenda, as I dey talk for wuna, those people dem wey dem, our mami dem wey dem go march for Bamenda, La République du Cameroun, dem don unleash a barrage now for Bamenda. Dem don release prisoners for Up Station for Bamenda. Make dem start do kidnapping for ransom for Bamenda now. So as I dey talk for wuna, and I dey wan talk for any prisoner, because wuna dey listen for me, wuna dey get, because some of wuna dey call me. Any prisoner wey dey for Bamenda, if dem don send you make you go do kidnapping for ransom, make you begin do calling, calling. Then the one dem go feel dem dey do kidnapping for ransom. You are worse than Atanga Nji Paul. You are worse than Paul Biya. You are worse than General Nka for La République wey dey waka murder our people. You be worse than the person wey kill this pikin dem for inside Kumba. Wa mami dem wey dem don go protest, dem don go give we pride, go talk for the colonial governor say we don reject La République their national anthem. That same mami dem, dem dey come tell wuna for prison, make wuna dey call dem, dey intimidate wuna. La République, I dey always tell wuna how La République dey work. We don take time study am. Dem dey use only prisoner, even for Kondengui, La République dey use prisoner. Because dem go give wuna, dem don take away wuna freedom, dey give wuna small small privileges, small bread, small puff puff, allow you visit, allow you phone, all those type of things. Then dem dey come tell you say, go talk for dem, go talk for capo, go talk for this one, make dem go do the one. Because wuna dey for prison, wuna get voice. Now dem dey use wuna for attack our own people. Wuna hear, this one na one of the call for the woman dem wey stand for. I no wan talk the woman because La République go go start begin kill dem again. But definitely dem know say dem don contact dem because we don get the call for eight of our woman dem wey dem be participate for that protest march. Wuna be see how dem be dey go, military be dey waka video, dey waka videotape dem. Dem don give their number. I mean, eight of dem. Dem don dey call their family, dey threaten dem, dem dey pretend say na Amba boy. But dem don contact me, say, Capo Daniel, na thing this wey dey happen. We don give the case for our general for inside Bamenda. Dem don contact some of those people dem for prison. Dem don warn dem. Dem don tell we say dem people dem for prison, dem don release prisoners dem for Bamenda. I mean, dem don release Anglophone prisoners dem. One dem wey dem be catch demself for field wey dem be dey fight na for Ambazonia struggle. Dem don give dem that freedom, make dem go do kidnapping for ransom. Dem don open dem camp dem wey dem dey waka drive dem na inside this secret prison dem for Bamenda. I mean, dem get secret prison dem For Mulang, we dey hear say one inside Mulang, wuna fit imagine. Inside Mulang. So maybe we go start operation dem back for Bamenda, like we don start the one for today, without notice. We no go dey tell wuna details, but e go push we for do some things dem wey we never be ready for do am, because we be really wan get the weapons dem wey the stabilization fund be need for provide am. But I want for play this audio, make wuna hear. This one na one of the caller wey yi name na, we don identify one of the prisoner. Make I give wuna yi name first. One of the prisoner wey dem dey use yi for inside Bamenda prison for make this call dem, intimidate those woman dem. Na a convicted prisoner. Yi name na Ahmed Kamoni. Ahmed Kamoni, e comot for Bui. E dey for Bamenda Central Prison. E be be na a fighter for inside Bui. Dem catch yi na for Bui go with am for prison. For Bamenda, dem dey use na dem for make this, wetin dem dey call am now say na calling, calling. So if wuna dey for Bamenda, wuna be careful. All quarter wuna need for organize wuna self. Make wuna no dey wait na for the Bamenda Brigade. All quarter for Bamenda, wuna organize wuna youths dem. If wuna see this fake Amba boy dem wey dey come for come kidnap wuna, wey na La République agent, wuna catch am. Wuna catch am, call na me. Capo Daniel na my number that, na me I be the deputy defense chief. Wuna catch dem, call me. I go send people dem make dem come take am for wuna hand. Make I play this audio, make wuna hear. Na the Ahmed this, this one na the Ahmed wey dey for inside prison, wey don call one of those people dem for Bamenda. Then we don talk, coach the woman yi pikin, na the woman yi pikin answer the man so, na the call this. I dey hear, I dey hear. But you know man wey dey talk for here. You know man too wey dey talk for here. I say, but you know man wey dey talk for here. Yes. Na you don call, no? Wait, na you don call. No, no, no over talk. Na you don call, but you know man wey talk with you. I say, no, okay, wait, no, wait, when I meet you face to face, we will talk here now. Yes. When we meet up face to face, then we then talk. Yes. Yes, I say leave am. Wait, no, wait. Yeah. Yes, wait, wait. Yeah. When we meet up face to face, we will talk. Na so I don talk. Yeah, we will talk. Problem no dey. Na you dey talk, and na me too I dey talk. Leave am. When we don meet up face to face, we will talk. I dey hear. Okay, thank you. Yes. No, I say, wait, me na you go meet up. No worry, I go meet up you. Yes, no, I go meet up, me na you go talk face to face. You dey talk, you don talk dey go far, leave am. Me na you go meet up face to face, we go talk. Don't ask him. Okay, thank you. So I no left the audio. The audio actually be very long because of lack of time. I think I get less than 5 minutes for round up the show. So na thing this wey dey happen for inside Bamenda and all across Ambazonia. La République don fail for defeat our forces dem on the battlefield. Now dem dey turn for use na kidnapping for ransom as an effective strategy for fight against the will of our people for continue for demand independence and for resist through the ghost town and the school boycott. Their only hope na for use infiltrators and traitors to set up such gangs and sponsor and protect them, provide them logistic for kidnap our own people dem. In exchange, this gang dem dey collect the money, dem dey actually collect the money for their own accounts. Some of our people dem dey wey dem don come for me, wey dem don show the receipt wey their family dem don pay ransom for La République du Cameroun their military, dem begin laugh dem na laugh dem. Dem deny for follow up the case. So na mistake wey dem be make am. Now wuna don know the truth. We go suffer kidnapping for ransom. like part of the pain for our independence wey e dey come from La République. But e be up to us for break that cycle of fear. I don tell the woman dem for Bamenda, we know the people dem for prison wey dem dey do the kidnapping for ransom, wey La République dey use dem for kidnapping for ransom. Dem dey drive dem inside their motor, carry wuna right for Mulang. Kidnap people dem go with am for safe houses. The next time we need for march go na for prison, for inside Bamenda, we need for march go for prison, for call out La République. And I dey advise all quarter, I mean all quarter, wuna get quarter head dem already. Wuna organize wuna self into anti-gang. Anti-gang. Because La République dey use gangs dem wey dem don create am from prison for carry out this operation under their supervision and their direct coordination. Dem dey use anti-gangs like proxy agents for carry out covert anti-revolutionary operations against, targeting the heart and minds of our people. Wuna must catch this boy dem with hand. Wuna must catch this boy dem with hand. And wetin wey we dey do am today for inside Besali, wey we don do am for inside Tale, inside Bechati, na for give hope for our people dem say the Ambazonia Defense Forces remain the vanguard of their revolution to fight against kidnapping for ransom. We shall fight against kidnapping for ransom. We shall fight against the corrupt politicians from Maryland. My time is off. We shall fight against all the infiltrators. Even they have 1 million infiltrators, we will not get tired to call them who they are. We will not get tired to call them for what they are. We will keep on calling them. We will not get tired for fighting. We must fight. We must fight. We must fight until we attain independence. La République du Cameroun, their economy don crumble. Our diplomacy don get the highest recognition right now as we dey talk. No be all thing dey wey dem need for spill am. Sooner or later, wuna go dey see how our international partners dem go dey speak more and more. Wuna dey see how e don force even the Malema for South Africa for talk. Many other people, many other things dem dey go on for the background. We must hold our ghost town with care. Make sure say every Monday, all man dey for house. Independence, e go come. E no go come without a cost. We must be willing for fight and do the hard job. And our people dem need for know say na we get the monopoly for carry gun for our land, no be La République. Na we get the monopoly for set up schools for our land, no be La République. Na we get the monopoly for govern our land, no be La République. La République, their territory, their sovereignty, their sovereign power start and end within their national borders as recognized by international law, as they were admitted in the United Nations. Na for dey their monopoly e start, na for dey wey e end. So all that their nonsense for our territory, make e end. And we dey send that one as a message for all our citizens dem. As the title for this show today be, na a strong message wey we dey send am for inside, for all these political scavengers for La République, say make dem be very, very careful. Another video dem dey wey I wan show am, but we no get enough time, so I go leave am. But I want make wuna remember, make wuna remember our pikin dem wey dem dey for Nigeria. Working money while he just eat. So he is here with a painful hand, but he still decides to work. Na our pikin dem that for inside refugee camp dem, for IDP camp dem. More than 2 million Ambazonia dem be directly affected. We shall not forget about them. We shall fight for their justice. We shall fight for their right to be in a country where their dignity and their rights will be respected. We shall fight for the justice of General Ivo. We shall fight for the justice of Sam Sawyer, from Akum Julius to the 21 killed in Bui, the 27 killed and slaughtered in Ngarbuh. We will fight for justice. We will fight for independence. We will fight for our sovereign right as a people and a state. And our forces, the Ambazonian Defense Forces, they will remain as the vanguard to fight for the independence of our country. Our soldiers, who are citizen volunteers, selfless individuals, dem don put their life on the line for sacrifice themselves for our independence. Na our duty and our job for support dem, for give dem the equipments wey dem need am for fight for our independence. These citizen volunteers wey dem don rise up, this youth wey dem don rise up for exercise this right of self-defense, for our self-determination, dem deserve for get the best equipment wey we fit provide am for dem. We dey call all Ambazonians, from home and abroad, in the diaspora, to do the sacrifices that is needed for us to give them the weapons they have demanded. General Big Number is waiting for you. They are counting on you. The IDPs, those who are in the diaspora who have run away from their country, they are counting on you to have the weapons they need to fight to defend our homeland. I want take this moment once more for salute General No Pity, for tell yi say we don hear, we don get the message wey e don send am for outside. How La République, dem don ambush dem, dem don kill four of yi soldiers. Four. Dem don kill four of soldiers for No Pity. Na dem that. Very, very sad. Our heart be very broken. May the soul of those wey dem don die for inside Bangolan, may dem rest in peace. We don always advise No Pity say for partner with these people dem for Maryland, dey make drama wey dem never ever give you money for buy gun. Dem never give you money for buy bullet. Just because of the issue say na dem don make you say na government, this and that. You don comot begin follow these criminals. They are worse than La République. Look at what has happened to your children. Not that people dem no dey die, but the way wey dem don expose wuna, no mentorship, no mentorship. So I go close the show today and we go continue. I wan tell all wuna, yeah? Na the No Pity this video, the audio. Coach, I no dey over talk for you because I no go over vex with you because you dey support me. I wan make all people dem for diaspora make dem know say So that the money wey dem say e be be na war draft, if dem no wan give we, make dem talk. So na the No Pity that dey complain about the war draft. Dem never get the weapon dem wey dem for fit defend themselves. Dem don come kill yi boy dem. Dem don come kill yi boy dem for nothing. So may God keep, may dem rest in peace, and may e open yi eye for know say these people dem wey dem allow dem make dem die that way, na intention wey dem be wan do am. God bless wuna.